Hampir setiap reses anggota DPRD Banjarmasin, warga selalu mengeluhkan tentang perbaikan infrastruktur wan lainnya. Sehingga ketika kembali melakukan penyerapan aspirasi, maka pertanyaan yang sama terkadang muncul dilakukan warga. Tim TAPD Pemerintah Kota Banjarmasin pun diminta untuk mengkaji adanya payung hukum terkait dengan pokok-pokok pikiran dewan atau hasil kumpulan dari reses anggota dewan. Hampir setiap reses anggota DPRD Banjarmasin, warga selalu mengeluhkan tentang perbaikan infrastruktur wan lainnya. Namun terkadang saling banyaknya permintaan warga, maka hanya sebagian nang bisa terpenuhi. Sehingga ketika kembali melakukan penyerapan aspirasi, maka pertanyaan yang sama terkadang muncul dilakukan warga. Untuk menghindari permasalahan tersebut, maka Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur wayah menghadiri rapat anggaran Bangga DPRD Banjarmasin bersama tim TAPD Pemerintah Kota Banjarmasin di ruang paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 20 November 2021, meminta tim TAPD Pemerintah Kota Banjarmasin untuk mengkaji adanya payung hukum terkait dengan pokok-pokok pikiran dewan atau hasil kumpulan dari reses anggota dewan. Jika nantinya payung hukum tersebut kada melanggar aturan, maka ujar Arifin Nur perlu dibuatkan perda atau perwali, sehingga keluhan warga tersebut bisa terakomodir dengan baik. Nah, agar kita jelas payung hukumnya, yang ada himbauan, tapi tidak ada terakomodir. Jadi sia-sia juga kita ke apa, ke dapil masing-masing. Karena juga Pak Hakim ini lah ya, pandir aja cuma kada berorganisasi jua aja. Nah, ini yang ngalih sakitnya burinya. Padahal orang pandirnya aja Pak Hakim kena, ada dapilnya, ada bagas jua aja diakomodir ya. Nah, jadi itu bagaimana supaya secara sinkronisasi di samping kita punya grand design, kita juga memperhatikan apa yang menjadi prioritas secara kalapan. Tapi saya katakan tadi sekali lagi, Pak Sekda, Pak Doyo juga, bahwa kita dengan Pak Bakuda, Pak Edi, kita yang penting rasionalisasi pendapatan harus kita optimalkan. Kalau kita optimalkan dari segi pendapatan kita, insya Allah kita akan bisa apa, kita cepat membangun keinginan kita. Nah, dari segi infrastruktur. Nah, jadi Arifin Nur menambahkan, pokir nang telah diapresiasi sesuai dengan aturan hukum wan benar-benar menjadi prioritas untuk kepentingan warga Banjarmasin.